Já, Júlir, þetta nú sigur fyrir þig. Já, já, þetta bara mjög gaman. Þú fekkst aldeilis hérna viðurkenningu. Já. Fagmannlegast í knapinn. Já. Það ekki svolítið gaman? Jú, það svakalega gaman. Mér finnst það bara mjög skemmtilegt. Stolt af því. Já, þú getur líka verið það. Já. Fekkstu svo kallega eftir fjöður eða? Nei, nei, nei. Fekkstu fjöður sæng eða? Nei, ekki heldur. En þetta, ég fekk náttúrulega falleg velun. Já. Þetta var náttúrulega svo sem, held ég, kosning sem fór fram hjá Árundum. Heldur. Já. Þetta var verið skóliðskosning. Þannig að þú ert svo kallega People Champion. Já, já. Og svo unnið þið ykkar lið. Já. Vinsælasta eða skemmtilegasta lið. Já. Það ekki svona eins og Bergur hafi unnið vinsælasta stúlkan í Ungur Ísland? ég veit ekki alveg, ég veit ekki hvað ég að segja núna. Nú ég heila bara orðlaus. hann er ábyggulega vel að til í komin sem vinsælasta stúlkan. Já, það allavega ég skal bara segja að sko að hafa þessa stráka, það hún kallaði það hingað til með sér í liði, það ekki leiðilegt. Það búið verið mjög góð rúmur og hérna og búið verið mjög ánægjulegu vetur og æfingarnar og hérna allt sem að við erum búin að gera saman að búið verið mjög skemmtilegt. Góður stuðningur og svona stuttum við þarna vel og komið svona, menn hafa komið mjög góð ráð já. Sem hafa dugað mjög. Já, þið hafa hjálpað hver öðrum. Já, mjög svo, mjög svo. Hver er fyndnastur í liðinu? Já, hver er fyndnastur? Já, þetta er ekki bara Elli. Elli. Þetta er bara Elli. Já. Já. Hann hefur mesta húmorinn. Já, ég veit það ekki. Já, þeir eru allir mjög góðir, sko. Já. En, já. Ef maður verður að velja, þá ætti ég að velja hann núna. Velja Elli, ok. Er þið til hamingju með árangurinn? Takk fyrir.